Kia ora, ko Shaquille Parani Ngauma tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Tūwharetoa, Ngāti Porou, Ngāti Maniapoto, ā, ko Titanium tōku ngākau nui. Nā reira, he tika te kōrero i uru koutou ki roto i tētahi whakataetae? Āe, e 500 o mātou i roto i tēnei whakataetae. Mai tērā 500, ā, i tapahi atu ki te 30, ā, ki te 10. Ā, mai tēnei 10, i wehe atu mātou ki tētahi noho, me kī noho boy band. Āe, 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 āe. Ā, mai tēnei noho i mātaki ngā kaiwhakawā i ō mātou pukenga. Ngā mahi waiata, kanikani. Kanikani. Ā, i te mutunga o te whakataetae, i tū mātou hei rōpū tokoono, so ko Zac, Geordie, TK, Hayden, Andrew, Shaquille. Toa rangatira, te whakamanawa. Nā reira, i uaua ērā mahi? Āe, tino uaua, like, um, i, i te, i oho mātou i a ata a te rima, rima karaka. Oh! Āe, āe, āe. Ā, ā, tae noa ki te iwa karaka i te pō. Ā, kei te pirangi anō koutou ki te haere ki wāhi, ki tāwāhi? Um, āe, ki um, Amerika e, e hiahia ana mātou ki te haere ki Madison Square Garden. Ū, āe, āe. Pērā ki a like Michael Jackson, Justin Bieber. Nā reira, he, he hononga tino whānau nei kei waenganui i a koutou ngā tama. Āe, tino. Nā reira, ka, ka tohetohe koutou, ka pakanga rānei, ka whānako rātou i āu mea whakatikatika i ō makawe. Āe, ka, ka whawhai mātou i ngā wā katoa, um, engari, um, aroha nui ana ahau ki ērā o ngā tama. How do we get this back, yeah, 'cause I can't do this alone. Whoa, I can't do this alone Baby, come on home Nā reira, i kuraina koe ki te kura o Ngā Taiātea, nē? Āe. Nā reira, i rongo koutou i tērā e hoa mā? Mehemea ka haere koutou ki te kura Māori, ka puta tonu tō ihu ki te ao huri noa e mārama, nā reira, noa ki te kura, whakarongo, kōrero i te reo i ngā wā katoa, ērā momo kōrero, hoi anō. He kōrero akiaki ā, ki te hunga mātakitaki? Ā, whāti tekau rangi ki Tū koe he maunga teitei. Āe, kaua e tuohu, kia pērā ai koe i te tangata, ā, pūrotu nei, ki a koutou ngā wāhine, kaua pea ki ngā tāne. Hoi anō koira te ngākau nui mō te rā nei! Kia ora tātou! Boom! Haere tāua e mara.